Ame kawoe nye sɔhɛawo? Mía viwo nye sɔhɛawo. Nenye be egbe eve mía katã dzila kple fofo, vifofo kple vidada, nenye be wo katã woƒe nuwo sɔ ye wogbe nya na wo viwoa, meka ɖe edzi be naneke mate ŋu ayi dzi o. Enye, menya gbem ne vinye, srɔ̃nye, enya bubu gblɔm nɛ, ewò, enya gbem ne viwò, ye srɔ̃wò nya bubu gblɔm nɛ, ɖevia ɖe ese ga alo mese ga o? Ɖevia megbɔna se ga o. Efia be gbe ʋɛ ma yim le tome ne ɖevia. Ekpɔe ɖe, etsã ɖe, nukata hafi míawo míesa gbe ne mía dzilawo ɖo? Elabe mía dzilawoa, Dzila ɖe sia ɖe, ele anye nyui o, tɔwò ɖia o, fofowò o, etewò o, meka wò la nye o. Memewo katã ne ɖevi ŋugbegblẽwo le kpɔdomea le afi sia afi la, me sia ame gbã nya ne ɖevi ma. Gake gbã alo gbe ɖe, wogate nya gbe ŋu na wò. Ne menya o ne gbe nya na ame aɖe be vi le kpɔdomi kɔa, ŋke gbɔna dzɔdzɔ ge. Dzila mawo gbɔna tsitre tsi ge ɖe ŋu. Ɖewomahi nu ya wɔm nèlea menye nu gbegblẽ o loo, ɖeko nèɖem le xaxa me loo. Gake dzila mawoa, wogbɔna tsitre tsi ge ɖe ŋu. Be ɖe yedo dɔ be gbe nya na ye via? Ye via ŋutɔ ɖe, ne nɔ le ema ne gblẽa, egblẽ na ye ŋutɔ, ne nyoa, enyo na ye ŋutɔ. Yemedo, evɔ medze be wòanɔ nenema o. Nu ya wɔm ɖevia lea, menyo o. Ame aɖe koe ate ŋu agbe nya nɛ. Etsã, me sia ame gbanya ne ɖevi ƒioƒioƒio. Míawo míabe mía nyruiwo ɖewo ƒona mí, mía tɔɖiawo ɖewo ƒona mí, mía dzilawo woƒona mí le gbɔdome. Menye be xemawo ɖeɖe ko o. Me sia ame yi ke ko kpɔ ne nugbegblẽwo le du me kɔ alo edu aɖe me kɔ le afi aɖe kɔa, me sia ame kpɔ wò kple ŋku kɔ, woto he ge na wò. Agbugbɔ kplɔ yi ɖe dziwòla gbɔ le aƒe me. Wogbugbɔ gava ƒo wò le aƒea me ke. Eɖo dzila ŋutɔ gblɔ ge nɛ be ɖe ne gbugbɔ ne gaƒo wò ke. Emɔwo na be ɖeviwo la, wohe wo ɖe dzɔdzɔenyenye dzi. Ekpɔea, abe ale mía tɔgbui Esue gblɔe ene.